Phung kaham jotono, je kwtwi Hasina no chubanai rokno puilano jotono paiphliya hambai ani bwkha baino. Hwnkhe chini je kwkwi medicine rok chawi bini sori bahai wngkha, bini khuktwino chwng khna rwkha. Kwkwi nini je medicine chawi agi bahai tabuk bahai kisa sagra de lukurokno sai khna. Jotono no phung kaham. Tabuk je agi ang nogo tongphuru o hwnkha khe loli bo maya, khati maya, amtwi khai maya, yak rok twi maya, sao tamni twi rok hwnkha tabuk hwnkha khe pura amtwi rok khai mankha, amtwi rok wngkha. Belai tongthokha ekdom, tamni sana ani bwsako kuno rogi kwrwi hai, amswk khe tongthotok pura swrai swrai hai ma tongkha. Hwnkhe amtwi rok khai mankha tongthokha. Mane ekdom age puila wngya sini hai wng thangkha na sori na? Agini hai ma tongkha ta. Hinkhe obono kok kwcharna muchungo chini je sikli hinjaknai rok besibak o bemar SLE hinkhe bwrwi rokni se wngo. Hinkhe jara SLE manjagwi tongo ba report o sai mankha SLE hinkhe, chwng bai kwrwngnani try khaidi, chwng nono thani rang bo nangya, puisa bo nangya, nono chwng swlamwi noni je o naithok swngcharno bahai khe kaham khe tonwi man hai khe chwng try khainai nongna. Bariya sini dakti dakti kwrwngwi nok jodi nok sak sak naijak phaina hinkhe Guwahati phaidi Ulubari Apollo Clinic, doctor ni mung khe Ankit Patwari. Belai khe kaham, belai khe kaham treatment khaijak. Chini biskang video rok bo nai mankhana, kwbangma borokno hamnama Iliya, Khumjar, Suma, tei kwbangma borok tongo, chwng soto bumung maliya, muitu kwrwi kha. Hinkhe tini belai khe tongthokjak, chini dada Khachuksa da Pohor bai phailaimani. Hinkhe hai khe chwng rugino swlamwi tlama hai khe chini bo belai khe phan mano tei chwng bo belai khe tongthogo. Hinkhe kaki no je age samani lukurok tam tam sa. Swrai swrai belai khe tongthok wngkha ang borok agini hai khe ani bwsa nukha. Agi o bo tini phai bachakha, sijaka ta. Sijakmale ano se dongkari. Ahai khayo, ahai khayo, hai tam khaija abo. Ani bwsai khaileng nang nai. Yakung ahai, ahai, ahai khe tisa wngkha. Taisa khaila hwnwi ang hwnmale, ama tongthoka hwn sao. Mo wasing no ahai khe sujak khe wasing yakung rok. Tini kok tana yong. Yakung tisa bokhorok saka digi. Man kha swrai swrai wngjak kha hwnkhe ang bo bono nugwi ani bwkha belai khe tongthoka, ang hamjakha ta, agini hai khe nukmani ba. Agini biyam rok khaio, jato rok khaio. O tini bo ati khani agini hai khe khaikha. Miya sari o bithi kisa chama bai se. Kisa lengya mane 10-15 taka o bithi chamani. Abo chawi bo tini miya ekbar chama bai se swrai swrai khe hamwi tongkha. Hwnkhe abo chaba khe bini tei bo sori hamwi thanai. O bahai khe ang bo nukha ta. Puila o lai treatment khe sini bahai ma tongjak, hamglak hinwi uansuk. Puila khai bui hino bini mo kidney bo thangkha. Hinkhe o liver bo thangkha mo, ang bagwi se dugu. Ang bagwi se bini sak kosom wngo hinwi sao. Hinkhe ang aswk ani bwkha baio, hinkhe baksa baksa hino, bo thwis thwikya, thwis thwisinai. O bahai khe sao. Mo hachana thwikya, bo thwisinai hinwi sao. Ani bwkha teibo baikha, ang kamang kamang hor phaikhe ani mokol muktwi kebo nukya, kobong se nugo. Ang keno saya, ani bwkhani kokno bwkhao tono. Bwsano bo phunukliya ta. Kamang kamang hor ayo. Hwnkhe phung hai khe bo ang mai mui songrok, mai mui rok songkha hwnkhe kobor khajak ba. Moso kwrwi, berma kwrwi, som kwrwi phaino ang charikha. Hwnkhe tabuk bahai ma tongjakha nugwi? Tabuk khai swrai swrai khe ang bwkha ekdom poriskar, ekdom no ri kuphur hai khe kuphur wngkha ani bwkha o, aswk hamjakha ang. Hwnkhe lukurokno tamo kok kwcharnai tabuk lukurokno je chubanai rokno? Lukurokno bo aswk abo sajini sai phansi hambai risini phansi kulpai aswk hamjakha ang lukurokno bo. Lukurokno khoksa khoknwi bai manma bai ang. Tei ego ani logi o baba song mangnwi tongma bai ang jekha hamjakha borokno sida bansi paikha hwnkhe ang bansi bai se bangwi tongo. Aswk hamjakha ang. Aswk khe abo hambai ribo, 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 ribai ang bono. Obono bong nok nukhungo teibo borok luku bai sinijak thung. Teibo luku borokno borok hinthung. Ani baba songno. Borok kwnwino borok bansini bangwi phanse ang borokno phan paikhe bangwi se berai kha. Aswk khe hamjakha ang borokno. Obono lukurokno belai khe paiphliya hambai. Noni je hamjakmani bisingtwi, noni je chubamani bisingtwi, noni je bini bagwi prayer khaimani, bini bagwi surimani bisingtwi jotono paiphliya hambai. Jodi SLE man tongkha hwnkhe chwng bai kwrwngnani try khaidi. Jotono paiphliya hambai.